maitũ, ithyĩ andũ ma kaunti ya Kitui na atongoi ma kaunti ya Kitui, nĩtũkwĩkala nthĩ na tũivanga ũndũ ũla andũ maitũ mosũvĩwa kuma kwa adui aa makũka kũmoaa kũikenga mĩĩle syoo. Maũvoo ala twonie. Amũika mbee wa 30 na ala meyovete na mĩio myai ya kaũ nĩmavithũkĩie mĩsyĩ kauta kĩsionĩ kya Koma sub-kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, na vala maomboangie nyũmba sya mĩsyĩ ĩsu. Mbaitũ FM, 92.5, nyũmba ya maũvoo. Nĩ saa 10 sya ya mawĩoo, mwĩthukĩĩsya nĩ kũmũlĩkĩla na kyeni kya taa wa Mbaitũ. Katĩ wa maũvoo ala nakombanĩsya, Aisha Jumwa, ũla ũnalotilwe kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, nĩwatavya nzama ĩla yĩendee kũmathũima kana makoani ala ũkananĩtw'e namo mothothetwe kĩ-ũteti. Amin Mohamed Ibrahim, ũla ũnalotilwe kũtw'ĩka director wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli DCI, eikwatĩw'a kũĩthw'a kĩthito kya wĩa kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Mũmbunge wa Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua Nimrod Mbai kũmwenda mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale avetange ngamĩle syake ila syĩ kauntinĩ ya Kitui. Nĩ MCA wa wodi ya Matuu kauntinĩ ya Masakũ Judas Mbili Ndawa kũthakya ũneenany'a mbungenĩ ya kaunti ĩsu, ayenda mbunge ĩsu ndĩkavĩtũkĩthye mwĩao wa kũlũnga kambuni mbingĩ sya ũkovethya ilovia ila siendee na ũvingũa nthĩnĩ wa masoko kĩvathũkany'o. Ĩĩ nĩ Mbaitũ FM. Nĩ yitũ kĩla ĩvinda. Nĩnaũthokya nĩtawa Anita Ndanu, na lilikana no wĩloele Taa wa Mbaitũ live kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook, ũla nĩ Mbaitũ FM, the radio station. Aisha Jumwa, ũla ũnalotilwe kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ, nĩwatavya nzama ĩla yĩendee kũmathũima kana makoani ala ũkananĩtw'e namo mothothetwe kĩ-ũteti. Aisũngĩa makũlyo ma amemba ma nzama ĩno, Jumwa nĩwaweta ndeĩthĩwa kana ndaaĩthĩwa na ĩvuti na kana ena mũĩkĩĩo makoani aa nĩmekwatĩĩa mĩao. I don't own a gun and I have never in my life applied for a gun. The second one is to appraise on the cases or to inform the committee on the cases that are in court. Mr. Chairman, it is in the public domain that, as I have been saying, these cases were politically motivated, and I still stand strong and saying it again here that they were politically instigated, and I'm happy because this country is a country of laws. The DPP dropped the case that is touching on the misappropriation of funds for the NGCDF. Kavindanĩ kau, Jumwa nĩwaweta kwĩanana na ũtũĩka ũla wĩ naw'o nĩ ũkũthũkũma wĩa ũũ wĩyumĩtye na kwa kũatĩĩa mĩao. The strength that I'll carry is the law, that I will work meticulously guided by the law. So I think that will be one of my strengths. And the other part that you've asked me that, in regards to experience, yes, as I've said, I've been a commissioner of the Parliamentary Service Commission, and we've dealt with so many issues pertaining this institution. And I think there is no big difference in terms of handling matters HR, and I think fairness will be my strength as well in all the departments. Nĩ Taa wa Mbaitũ. Amin Mohamed Ibrahim, ũla ũnolotilwe kũtw'ĩka director mũvĩanĩ wa ũkunĩkĩli DCI, eikwatĩw'a kũĩthw'a kĩthito kya wĩa kwĩ ũnĩ. Kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩkatongoew'a nĩ mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome kĩkatwaĩw'a kotinĩ wa ĩũlũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ibrahim anolotilwe nĩ President William Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ ĩtina wa kũthũimwa nĩ nzama ĩla yũngamĩte mĩthũkũmĩle ya volisi. Ibrahim aithe wa yusũsya mwanya ũla ũnatiwe wĩ mũthei nĩ George Kinoti. Ikundi ya Mathare Social Justice Centre ĩla yĩ mwamba na Aki Africa nĩyakathĩĩa mwamũlo wa President William Ruto wa kũũngamya wĩa kwa maovisa me mwanya ma mũvĩa wa isalũ nthĩnĩ wa ũkava wa Special Service Unit. Michael Mulwa nĩivikĩte kĩkalonĩ kĩĩ na atũmbanĩsya maũvoo kwa ũasa. Na ikundi ii nĩ kana maovisa aa manathĩnasya na kũmoaa ene nthĩ mana isionĩ sya Mathare, Dandora, Kibera, ila syĩ kaũntĩnĩ ya Ilovi, Kisauni, Bombolulu, ila syĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa, na ingĩ kaũntĩnĩ ingĩ ta Kisumu, Malindi, Eldoret, Nakuru na Kwale. Aineena na andĩki ma maũvoo, Lucy Wanjiru nĩwaelesya ũndũ maovisa aa ma volisi mamũwaie mwana-a-inyia. Majina yangu ni Lucy Wanjiru Mshindu kutoka Kiamaiko Social Justice Center. I'm a mother of Victim and Survivors Network. Niko hapa juu ya ndugu yangu, aliuliwa 2007. Alitolewa kwa nyumba around 5. Akauliwa hapo nje, akiita majirani, "Nisaidieni, nauliwa." Juma askari ngari aliingia kwa nyumba, akamtoa kwa nyumba. Akarudi akanotice amemtoa kwa nyumba bila nguo. Akamwambia arudi avae nguo. Akaanza kumsukuma, aenda mbele. Anakataa, akaanza kuitana, "Nisaidieni, nataka kuuliwa." Wakamshoot, kumshoot, wakamuua from behind. Lakini pali mimi nilikuwa nasikia mlio wa risasi kwa sababu ikuwa mbali. Dadangu akakuja mbio, akaniambia, "Mama hapo toka, risasi zimelia." Na brother yetu amelala hapo nje. So mi nilikimbia, nikakuta Ngare, nikamza Ngare, "Kwa nini umeua brother yangu? Kwani amefanya nini?" Akasema ati ni mwizi. Nikamza, "Ni mwizi aliibia nani?" Ati ako na pistol. Pistol yenyewe iko wapi? Haikukua. Lakini wale walikuwa kwa ghorofa wanasema waliona Ngare akitoa pistol akiekelea hapo chini. Ikundi ii nĩyakũlya silikalĩ ĩseũvye nzama yĩyĩũngamĩe yĩ mwanya ya kũkunĩkĩla mauanĩ aa, na ĩngĩ kũtwawa kotinĩ kwa maovisa ala meũkũny'a na mawĩko aa, na mayĩũngamw'a wĩa meethĩwa na mavĩtyo. Disbandment is okay, but disbandment is not okay in totality if these police officers are not brought to justice. We want them to be brought to justice so that ikuwe funzo kwa mapolisi wengine, so that the public can also gain credibility with the forces. Tunaweza kuwa trust. Ndo hata kesho tunaweza peleka information kwa polisi that this is the strategy that we use. We want to cooperate with the police in fighting these other crimes and everything. Forward with justice, forward. Forward. Mũthya, maovisa ma volisi nĩmakũlw'a maeke kũmoaa ene nthĩ, vala ikundi yĩĩ yakũlya matwae ala meũkũnwa na mavĩtyo ituonĩ sya volisi, na mũthya maitwawa kotinĩ. Michael Mulwa, ngilivoti ya Kyeni kya Taa wa Mbaitũ. Ũendee na kwĩthukĩĩsya Taa wa Mbaitũ, na ĩĩ nĩ Mbaitũ FM. Nĩ yitũ kĩla ĩvinda. Ndongoi sya mũika kuma sub-kauntinĩ ya Masinga nĩsyakathĩĩe ĩtambya ya ngavana Wavinya Ndeti ya kũmwoloota Onesmus Muia, ũla umĩte kĩsionĩ kĩu, ta minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Amũika nĩmaelesya mũĩkĩĩo wa kana Muia nĩũkwaĩlya ũtũmĩi wa ilovia sya kaunti ĩsu kumana na ũtũĩka ũla wĩ naw'o. Prosper Matheka na livoti ĩno. Daniel Mulinge, na ũla nĩ ndongoi ya mũika kuma wodinĩ ya Masinga ya Katĩ, nĩwaelesya kana ũnyuvi wa Onesmus Muia Kũyũ kuma Masinga ta CEC wa mũvĩa wa kĩnandũ silikalĩ ya Masakũ ta mwaĩlu, nũndũ ena ũtũĩka wa ĩvinda yĩasa na nũkũthi kũĩkĩĩthya mĩtũmĩĩle myaĩlu ya ilovia sya kaunti ĩno. Na nĩosa mwanya ũũ nĩtũngĩe Excellency Governor Wavinya wa Ndeti mũvea wa mwanya nũndũ wa kĩla wĩkie ĩyoo kya ũsakũa cabinet yake, ala nĩmo ma CECs, na ithyĩ ma Masinga nĩtwĩthĩiwe twĩ na ũtanu mũno nũndũ ũmwe witũ, Onesmus Muia Kũyũ, nũtonyie ũkwata Ministry ya Finance and Economic Planning, na kũlingana na experience yake, twĩ na ũĩkĩĩku kana kĩnandũ kya Masakũ nĩkĩtha kĩ kĩsũvĩĩku, nũndũ ona kaingĩ nĩtwonete mbesa sya mwene nthĩ itũmĩka naĩ itatonya kũakauntiwa, lakini kũlingana na experience ĩla wĩ nayo, Bwana Onesmus Muia Kũyũ, nĩ kana mbesa sya Masakũ siũsũvĩĩka, Excellency Governor. Na ndiminĩĩa, nũndũ notĩsĩ no ũendee na ũvanga silikalĩ na kwĩ o myanya ĩngĩ still oteteele. Nĩtũũkũlya o kĩla nyũmba, Excellency Governor, ĩtonya ũkwata ũkalila, na tĩtha tĩkwendea ũseo nthĩnĩ wa ũthũkũmi na ũithũkũma ene nthĩ ma Masakũ. Amũika aa nĩmaendeea kũmũtũngĩa ngavana Wavinya Ndeti mũvea kwa kũsakũa Bwana Kũyũ ta CEC wa mũvĩa wa kĩnandũ, na vala mongela kũkũlya mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩkavĩtũkĩthya masyĩtwa ma CEC asu nĩ kana ũthũkũmi wa ngavana Wavinya Ndeti ũkaĩle. Masyĩtwa makwa nĩtawa Gregory Kĩtonga kuma Masinga, na nĩenda osa mwanya ũno ta ndongoi ya andũ ma mũika, na nĩ kana nĩmũtũngĩe Mheshimiwa Wavinya Ndeti mũvea mũno nũndũ wa kũmwendekethya Bwana Onesmus Kũyũ ta we CEC nthĩnĩ wa maũndũ ma finance. Bwana Onesmus Kũyũ nĩ mũndũ tũmwĩsĩ, mũndũ mũĩkĩĩku, na tũi na nzika nake kana nũkũthi kũperform. Twĩanĩe na twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩu. Na ĩndĩ nĩtũũkũlya ma MCA na nĩ kana makavikĩe kwĩka vetting ĩte bias na maivĩtũkĩthya andũ asu ala maminie kũnyuvwa. Na nĩ kana ũthũkũmi wa Mheshimiwa Wavinya Ndeti ũkavikĩe kwĩthĩwa wĩ laisi na akavikĩe kũdeliver kĩla wathie andũ ma Machakos County nthĩnĩ wa manifestos syake ĩvindanĩ ya campaign. Ndimulĩkĩla na kyeni kya Taa wa Mbaitũ kuma Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, Rao Vincent Prosper Matheka. Kavindanĩ kau, amũika kuma Masakũ nĩmakathĩĩa Ngavana Wavinya Ndeti nũndũ wa kũnenga amũika yanya ya kũthũkũma silikalĩnĩ yake, o tondũ Regina Mutua ũkũelesya. Maineena, amũika nĩmaelesya mũvea woo nũndũ wa amwe moo kũnengwa mwanya wa kũtũmĩka silikalĩnĩ yake Ngavana Wavinya. Maiweta kana nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtu amũika mayĩthĩĩtwe mainengwa myanya ĩno, ĩtambya yĩla maiweta ta wonany'o wa kana Ngavana Wavinya nũkũnenga ndaĩa ũthũkũmi wa amũika. Twooka vaa nĩ kenda tũete mũvea witũ mũnene mũno kwondũ wa Ngavana Wavinya Ndeti vamwe na mũnini wake Mwangangi nũndũ wa kĩla mekie yo na kũconsider docket ya youth kũtũnenga ũmwe witũ wa youth kwĩtha e minister nthĩnĩ wa serikali ĩno ya kaunti ya 2022. Na nĩasya nũndũ twĩeteelete kwa ĩvinda yĩasa ĩla kaunti yasakũaniwe, na nĩasya youth yĩĩ yĩneethĩiwe yĩ mbee mũno mũsitalĩnĩ wa kũseũvya serikali ĩno, na mama amaĩva kwoseo. Na nĩasya Ngavana Wavinya kuma ĩla waĩ minister wa youth, e assistant, nĩwoonanisye passion yake ya kwĩtha e vata. Na nĩenda kwosa mwanya ũũ nambe ũtũngĩa Ngavana witũ mũvea nũndũ wa kũsakũa ũmwe witũ, ũla nĩ Onesmus Muasya, kana Sky, kũtw'ĩka nĩwe minister witũ wa ma youth na sports na gender vaa Masakũ. Kũu nĩ kwonany'a kana ngavana we mwene ena mũĩkĩĩo kana ithyĩ andũ ma mũika no tũtonye kũthũkũma silikalĩnĩ wake. Kwoou twĩ na mũvea mwingĩ mũno. Twĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtrust youth kwĩthwa ena mũĩkĩĩo namo. Youth mena capacity na capability ya kũkwatĩa any position nthĩnĩ wa county government. O kavindanĩ kau, nĩmaendeea na mbee na kũmũkũlya nthĩnĩ wa myanya ĩngĩ ĩla ĩtialĩte yĩvo ya ma chief officer akaendee na kũnenga amũika myanya ĩno, mayumya ũĩkĩĩthyo woo wa kana amũika mena ũtonyi wa kũmĩthũkũma kaunti ya Masakũ na kũtetheesya kũmĩendeesya na mbee. Kĩla kĩngĩ nĩtũũkũlya nũndũ kũtialĩte position ingĩ mbingĩ sya anini na ma chief officers na anini ma maminista masakũiwe. Twĩkũlya nĩ kenda o vau ve ũthi nũndũ nĩ phase 2, aconsider more youth in that docket, nĩ kenda namo maikatwĩle ĩtina, nĩ kenda namo maũndũ maingĩ maendee na kwĩtha mevo. We appreciate you, Governor, na twĩũvoya kana positions ila ingĩ sitialĩte, na tũũpromise kana ithyĩ ta andũ ma mũika nĩtũkũkwata mbau na twĩ ready kũthũkũma na silikalĩ waku na kũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Na twĩmũkũlya opposition ila ingĩ ethwe na mũĩkĩĩo ũsu na ĩnenga ma youth. Na ithyĩ ta ma youth ma Masakũ, twĩ pledge 100% loyal na kwĩthwa twĩ committed kũthũkũma silikalĩnĩ wake nĩ kenda tũ make sure nĩwa deliver kwĩanana na manifesto yake. Regina Mutua ngĩripoti ya kyeni kya Taa wa Mbaitũ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ Taa wa Mbaitũ. Atwai ma mota sya bodaboda kĩsionĩ kya Kai kĩla kĩ Nũũ Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya silikalĩ nene kwĩsĩla mũvea wa kũseũvya malelũ ũminũkĩlye kwĩkĩa lami lelũ wa kuma Ngune kũthi Nũũ. Atwai aa ma mota nĩmaweta lelũ ũũ ũtialĩte kĩlomita mbũthũ ũminwe, na nĩwaĩlu ũkakalaatwa nĩ kana kũkitana na mbanga ila syĩthĩĩtwe syĩkĩtĩka lelũnĩ ũsu. Esther Mutinda nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Maineena na kameme kaa kĩsionĩ kya Kai, atwai aa ma mota sya bodaboda nĩmaweta kana mavumbu ma mũthanga ala me lelũnĩ ũũ nĩmeũtwaĩĩsya mbanga ikĩtĩka, na vala menda contractor ũla ũnetwe ũkandalasi wa kwĩkĩa lami lelũ ũsu avikĩe na kwalaala mũthanga ũsu kana aũvetange nĩ kana mbanga ieke ũkĩtĩka na ikw'ũ ikakũsĩĩwa. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ vaa tũkũlya silikalĩ ya Kenya, kwĩ kwĩsĩla through county government kana national government, mose ĩtambya ya kũtandasa mũthanga ũnũ nĩ kana syana isu syeke kumya, tweke kwasya andũ maitũ. Na ũndũ ũngĩ, wethĩa vaitonyeka lelũ nũkũminũkĩlw'a, tũseũvĩswe diversion roads ino syĩ vano, nĩ kana aka wĩse kwĩthĩa ona wethĩa twĩtũmĩa lelũ twĩ na vandũ twĩsĩla, twĩng'ang'anĩa kasĩlanĩ kamwe ngalĩ na andũ na mota. Nũndũ ĩkwĩthĩa yakwete mbanga mbingĩ vandũnĩ va ũndũ ũmwe, ithyĩ twĩ na kyeva na nĩtũkũĩa. Twĩĩa mũno na nĩtwĩie twanoa. Nĩtũnoie nĩ kũtwaa syana sitũ sivitalĩ, nĩ kũũmĩa nũndũ wa mbanga ĩno. Na nĩtũleile vyũ na nĩtũũlea vyũ kũthika andũ maitũ. Nũndũ nĩtũũminĩwa andũ maitũ nĩ lelũ ũno. Mũyũke mũtũtandĩsye lelũ. Mũtandasye lelũ, mĩthanga ĩsu yume vu, mũtũtie lelũ witũ ũndũ wavw'anaa kuma tene. Vatonyeka. Esther Mutinda, kyeni kya Taa wa Mbaitũ, Mwingĩ. Nĩ Taa wa Mbaitũ. MCA wa ward ya Matuu kauntinĩ ya Masakũ, Judas Mbili Ndawa, nĩwathakya ũneenany'a mbungenĩ ya kaunti ĩsu. Ayenda mbunge ĩsu ndĩkavĩtũkĩthye mwĩao wa kũlũnga kambuni mbingĩ sya ũkovethya ilovia ila siendee kũvingũa nthĩnĩ wa masoko kĩvathũkany'o. Ndawa nĩwaweta mbingĩ sya kambuni ii syĩthĩĩtwe iivena ene nthĩ kwa kũmatila wasyo mũnene ĩvindanĩ ya kũĩva mĩkovo yoo. Regina Mutua nũkũelesya. Ndawa nĩwaweta mbingĩ sya microfinance ii vata wasyo ta wĩthĩĩtwe wĩ kũmavena ene nthĩ, ayongela kana ilovia ila iũtũngwa mwene nthĩ akova ilovia ta syĩ ĩũlũ mũno, ayolota kana maofisaa ma ũsesei nĩmaĩle kwĩtha mokitanĩte na mĩvea ta ĩno. I'm very sure what is happening in Matuu is also happening in other wards. And if this house does not take action, our people will continue losing their property. Honorable Speaker, a certain businessman will come to a plot and lend a rear room. The person will give a name at the front of the door, and the second name will be microfinance. It can be Judas Microfinance, any name. And that person will invite clients to come and borrow from that office. Honorable Speaker, the law is very clear. The Microfinance Act of 206 provides that the national government must regulate, supervise, and ensure that there is harmony in all the business which are taking part within the nation. Maineenea kĩĩ, amemba angĩ ma mbunge ĩno, evo memba wa mbunge ĩno kuma Kĩbaũnĩ, nĩwaweta kana kĩla kĩthĩĩtwe kĩitwaĩwe nĩ mĩvea ĩĩ ya ũkovethya ilovia ta kĩtaĩle, aiweta kana nũndũ waĩle kwosewa ĩtambya ya mĩtũkĩ nĩkwĩthĩwa mingĩ ya mĩvea ĩno ndĩthĩĩtwe ĩyĩĩva koti. I wish to support the statement by the leader of minority in this house and state that this is something that has been happening under the watch of our county government and the security apparatus. The other point that the leader of minority is bringing up is very pertinent on whether these institutions contribute to our county coffers. Because if you are doing business in Machakos, therefore you have to pay some income to our county government. Ayĩka ũtwi ũũkonĩa kĩĩ, spika wa mbunge ĩno Mwandu Ann Kiusya nĩwakũlya komitii ya mbunge ĩkũkonĩa mĩao ĩkakunĩkĩle thĩna ũũ na kũũthĩnĩkĩa kwa mĩtũkĩ. The committee that I had directed that takes up this matter, the one for legal, is at liberty, and I'm sure it will be willing to include all these things, discussions we have had. It can call, it has all the powers to call those stakeholders, including even the commissioner for a discussion, including the county government, including the police, the county police, as stakeholders, and now find the way forward towards this matter. So I'll still say that that committee takes up his work and does the work and makes sure that everybody has been sorted and our property belonging to the Matuu people is protected. Members, that is my ruling or direction. Regina Mũtonge ripoti ya Kyeni kya Taa wa Mbaitũ kuma mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Nĩ Taa wa Mbaitũ. Mbee wa kũvosya Taa wa Mbaitũ, twĩkwata maũvoo ma mathaũ nake Johnston Kiusya. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa Mbaitũ FM na mathaũ nĩtawa Johnston Kiusya. Mũthaũki wa kĩlabu kya Gor Mahia Samuel Onyango kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ethĩwa nĩ kwĩ mashabiki ma kĩlabu kana ma kĩlabu kyake kyeũ na kĩla nĩ kĩlabu kya nthĩ ya Zambia Kabwe Warriors. Mũthaũki ũũ anaendie kĩlabunĩ kĩĩ ĩtina wa kũtema kĩkosinĩ kya Gor Mahia na vala ũsainie kandalasi ya myaka 2 na kĩlabu kĩĩ kya Kabwe Warriors kya nthĩ ya Zambia. Na kwonekana mũthaũki wa Harambee Starlets Marjolin Nekesa nĩũthamĩĩe kĩlabu kya nthĩ ya Czech Slavia Prague, na vala mũthaũki ũũ ũnendie ku mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu ya kyumwa kya, kana kyumwa kĩĩ kĩvĩtie, kuma kĩlabunĩ kya Belarus FC Minsk, na vala Nekesa ũsainie kandalasi ya myaka 2 na kĩlabu kĩĩ kya Slavia Prague. Na kũngĩ nĩ kana maũvoo ala maũtũvikĩa oyu nĩ kana mũthaũki wa timu wa Portugal na ũla ũthaũkĩa kĩlabu kya Liverpool, Diogo Jota, ndethaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma World Cup. Ũũ nĩ kwĩanana na coach wa kĩlabu kya Liverpool, Jurgen Klopp. Mũthaũki ũũ anakwatie maũmĩsye kwĩ weekend kavindanĩ kala Liverpool manathaũka na Manchester City. Na mũthya nĩ kana vatialĩtye mĩthenya 33 nĩ kana wĩthĩe World Cup nĩyambĩĩa kũya nthĩ ya Qatar, nawe nĩwĩsĩ kana kĩwanza kĩla kĩnene vyũ kĩtawa Lusail Stadium, na nĩkyo kĩwanza kĩla kĩkuaa andũ aingĩ kabisa kya, na vala kĩwanza kĩĩ kyaĩlĩte kũlika andũ 80,000. Mũthya wa Mbaitũ FM na mathaũ nĩtawa Johnson Kiusya.